Khapangni takhuk tei bukhuk song norok jotono no Langma Morok channel o lamsogo. Tini chini bwskango chini takhuk borom gwnang Khaklai Debbarma bo sokphaijak. Bo khoroksa sebuk khlaina haba yakarjak. Bini langmao bo kwbangma struggle khai phaikha. Obono twino chwng chini dopha bahai khe hamkrai wngnai, boni je uansukmani kokrokno chwng khwnalaiano. Hwnkhe takhukno belai kheno hambai. Jotono no khulumkha. Tei Langma Morok Entertainment Channel no bo hambai. O koklam luajimani bagwi. Hwnkhe nwng a jorao nwng to job khai se yakarkha. Nini sebuk khainai yakarkha. Hwnkhe a jorao, nini a jorao nini sebukni struggle bahai tongmani? Sebuk to abo tamni hinmani hinkhe abo struggle tongmano. Tamni hinkhe aro nwng complete freedom manya. Bokhorokni slai bokhorok, bokhorokni slai bokhorok abo thaklaiya. Boni bagwi sebuk khlaina thangtani o struggle tongmano. Hwnkhe ang sebuk khainani swkang ang thwngrwngo bo samung khaikha, 1994 long march rogo ang borok kwbangma twi ayang sini yang Sibaijala angkhorni ang aguli o himwi rok phaijak. Borok kwbangma more than 50,000 borok tubui lead khlai tubujak. Hwnkhe ulo ang abo switch over khlai job ni bwkhak focus khaikha. Reason tongo abo. Hwnkhe job khlaina thangtani o competitive exam o achukkha. 1994 o ang puila UPSC exam crack khaimani. Abo Central ni Custom Inspector. Aro ang pass khaikha kaham kheno. Haiphano ang thangliya. Hwnkhe ulo ang TPSC rwui Junior Civil Service o ang join khaikha. Bisi ni bara samung khlai ang aro kha phuri angwi ang ulo teaching o phaikha. Obo hai khe ang waidok ang sebukni samung yakarwi seka arono oro wngwi. Abo ani laibuma wngwi tongkha ta. Hwnkhe abono tabuk sebuk o je nwng UPSC rogo exam rogo rwkha ba crack khaikha, kubun jaga nwng exam rwkha, pass khaikha. Hwnkhe a jagao nini guardian rokni support da kwbang nang, nwng khe sak sak da nwng abo success wngkha bahai khe? Abo ani guardian to ani baba, ani chuchu, ani ama borok to tangwi chanai se. Aboni bagwi borok mungsa sijaya. Phiyaba ang Nagaland o porikha, Shillong o porikha, hwnkhe ani bwkha bisingo ekta chapmani tongo, ang kaham sebuk khainai. Aboni bagwi ang twrwk twrwk khe agino tiyar wngjak. Ani graduation paimani logi logino ang sebukni competitive exam o ang gwdalkha. Abo hai khe preparation nakha. Ani self confidence ang build up khlaikha, ang nijeno tiyar wngkha, ang je exam rwo aro ang pass wngkha. Except bank ni je National Bank ni probationary officer aro ang maliya. Phiya kubun jaga rogo hwnkhe ang kaham no result khlaikha. Hwnkhe chwng oro nukha bono, guardian rokni borok sise sijaya ba, bono aswk support khaimaya, rang puisa twi porithini support khaikha. Haiphano coaching rok ba jesa rok rwi maliya. Haiphano bo sakno poito khlaima bai, bo tei bo abono twinai tiyar wngma bai bo success wngwi kwbangma job mankha, yakarkha. Hwnkhe chwng kha khlainani ya, je a jorao hwnkha khe belai khe kwlai abo ya. Na, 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 kwlai ya. Abo bo competitor kwbangma tongo, candidate kwbangma tongo. Ha? Abo hai kwlai khe maya. A jagao bo je kuchugo thangwi result tubui mankha. Ha? Topper rok wngkha. Borokno select wngo. Hwnkhe Kaitorni hamari bai ang je exam rogo rwo, aro no top phai written o. Obo hai political backup kwrwi phano, ano bono naiya hwnwi manliya tako. Abo hwnkhe hai abo nwng bahai khe nijini tiyar wngkha sa? Abo nije tiyar wngmani khe ang Competitive Success Review kaisa magazine tongo. Abo ang porio, GK porio, tei joto information, paper wngthwng, radio news wngthwng, aborok ang collect khlaio a jorao. Omo hai khe nijeno develop khlaio, tai je current affairs tam choli tong, sports hoite, political hoite, economy hoite, aborok bebak information nao tako. Abo hai khlaino tiyar wngwi competitive exam o success mano. Hwnkhe khwnakha na je sak sak bo bahai khe tiyar wngkha, hwnkhe chwng o jora bo uansugwi mano belai kesep hinwi. O kesep ni bisingo no chwng khoroksa khoroksa no nugo je borok belai khe sakno tiyar khai tisama bai, imang tongma bai, borok kaisa ni jaga puila maya phano ulo hwnkhe kaisa ni jaga kainwi kaitham khe mano. Aboni bagwi sakno se nwng tiyar khaina nangnai, haikhe nwng bo mannai. Hwnkhe tabuk nwng job no karwi tei tamo rok khaikha? Job no karwi ang social work, like chini NGO kaisa tongo. Aro Yak Bai Yak Foundation hwnwi sinijago, aboni managing director ang. Aboni kwbangma project chwng ek somoyo nakha. Specially drug awareness, chwng uram uram jaga jaga o thangwi chwng khlaikha. Hwnkhe chwng nini rehab center khub kosto khlai Covid ni jorao chwng ma phiyokha. Obo hai khlainai kosto khlai phaimani aborok pogwi maya tako. Amtwi rok khaikha. Abono karwi chwng chini family wngwi porinani ma pha kwrwi aborokno bo chwng sponsor rok khaikha, khai tongo. Obo hai khe chwng je mansak borokno jekhane chubana nango chini capacity nai chwng chubamani abo choyaino tongo. Hwnkhe abono dopha hamkraio bororok bahai wngna nang o jorao? O jora to belai kheno, mane, chini o tabukni mol. Obo kaham bo wngwi mano, hamya bo wngwi mano. Tamni o mol wngkha internet ni mol, hwnkhe media ni mol. Oro kaham bo swrwngwi mano, hamya bo swrwngwi mano. Phiyaba o media ni jugo molo hamya influence khlai kugo. Abo mar khe influence wngo. Aboni bagwi chini sikla rok, sikli rok, ba chini dophani borok rok belai hus wngthai khlaio. Chini uansukma chwng positive, jeta kaham, jeta kubui, positive, jeta chini family life o, individual life o, society ni thani o songsai mannai jat. Abo hai kaham uansukmung, positive thought chini jotoni thani o tongnani baddhota. Chini uansukma se asol bwle, uansukmani je phan, abono se chwng samungo thepai samung kotor khe success khai mano. Abono chini uansukmani, chini community ni dophani borok rok uansukmani kepleng, uansukmani kwplai uansukmung, emon tam hwnani imang, kotor kotor imang nugwi khlai mano hwnwi chaitogwi khlai chwng kaisa dophano kuchugo twlang mano. Aboni bagwi dophani borok rok jodi positive thought bai, attitude bai, chwng abo hai khe chini uansukma o samung khlai khe hwnkhe as a community chwng kuchugo thang mannai. Hwnkhe tabuk to baksa uansugo, mane chini dopha o belai kheno choba kotor, life o belai kheno struggle hinwi no uansugo. Hwnkhe nwng tamo hinwi uansuk abo? Are abo chini individual life se kaisa struggle. Hwnkhe nwng khoroksa khoroksa chini life no songchanani abo struggle sara, kosto sara wngya bwle. Boni bagwi kwbangma successful borokrokni bini background no nai naidi. Borokni jotoni no struggle tongo. Kwlai khe kunu dino wngya, kunu manwi no kwlai khe manya. Ha? Aboni bagwi nwng price pay ma khainai, nwng kosto ma khainai. Chwng je kosto no kosto hwnya wngwi kha kolok khe a samungno chwng choyai, chaitogwi positive wngwi samung khaikha hwnkhe aboni bwthai salsa masa. Boni bagwi kha bainani, kha thwinani abo ahai khe tongkhele chwng agugwi manya, ujogwi manya, success tubui manya. Tei tabuk dopha hamkraini bagwi tamo tamo lama tong? Dophani puila hamkraini hwnkhe education. Without proper education, nwng tabukni jugo bui bai competition o nwng tiki maniya. Chwng emon education chwng mananai, abo chini je chwng available je education system o chwng manwi tongmani, abono no chwng kaham khe samung ma thepanai. School o, college o, university o, chini porithani, swrwngthani bwkha rwui, kaham khe bujiui chwng ma swrwngnai. Haino pass wngnani mark ni tola o khaprwngma bai siniya. Competitive exam o nini mark naiya. Nini criteria nwng aro eligible wngkhe no paikha, tabuk competition o nwng top phaikha hwnkhe nono kebo sotorwi narwk manya. Khaprwngwi se nono ma rwnai. Ahai tabuk. Hwnkhe tabuk romdi kebo phano bo failure wngkha. Hwnkhe bo failure wngjak kha baijaknai nwng tamo hinwi sanai? Na, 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 na. Failure abo success ni kaisa pillar se, kaisa step. Waisa bai bo nwng phat khe bahai khe manna sa. Nwng failure wngwi swrwngo, fail wngo swrwngo, gurum kwlaio, gurum bachao, ahai khe se borok life no songchao. Boni bagwi kha thwinani ya. Tamni khe nini logi o kaisa phan tongo. A phan no puitu khlai di. Nini bisingo phan tongo, a phan rwnaisa nono rwi rwkha, nwng bo bui haino khlai mano. O puitu no nwng sak sak no narak di, a puitu bai nwng samung khai di, uansuk di, kotor uansuk di, kotor imang nuk di, hwnkhe ekdom kha rwui samung khai di. Nwng salsa ya salsa failure ni bisingo nini kotor success phainai. Failure kwrwi hwnkhe nwng success ni taste nwng man mangla. Aise. Hwnkhe tabuk do siklarokno kok saka je kaham khe porina nangnai, competitive exam o ma achuknai, tai business khaina thangwi bo failure wngnai, haiphano nwng ma bachanai, abo kaisa nini swrwngnani lama se hinwi abo kaisa kok. Hwnkhe o siklarok borok kaisa yakung saka bachanani, a jagao buma bupha society ni borok rokni kunu rules da tong? Ha, tongo. Buma bupha song to je phainai bwsarokno support khaio no, teibo ma khainai. Porinani bo wngthwng, bo je samung hamjagwi khaio, a samungno support ma kwrwnai. Buma bupha ba takhuk bukhuk. Tamni hwnkhe joto borok joto samung khainani ya. Jani jani interest tongo, jani jani passion tongo. Abono rwgwino borok samung khainani naio. Aboni bagwi bo je khaimani kahamno nwng support ma khainai. Buma bupha wngthwng, takhuk bukhuk wngthwng, chini society ni borok wngthwng, encourage ma rwnai, bwkha ma bacha rwnai. Tamni hwnkhe je dophao kha bacha rwnai kwrwi, kok biti rwnai kwrwi hwnkhe a dopha kasai manya. Aboni bagwi chini dopha kha bacha rwnai, kok biti rwnai, bono backup khainai, abo belai joruri. Abono thansa thako. Nwng abo hai khe samung khlai malai. Mane nini ani hwnyawi bacha rwnani, kha bacha rwnani, bono support khainani, bono nwng mungsa kaham nwng nungmani abono share khainani. Kaham se chwng share khainani. Hamya no ya. Hwnkhe hambai, kwbangmano chwng swrwngwi mankha, bwskang salo bo teibo omo khe kok kaham kaham chwng tubui phaianw. Phaidi hwnkhe chwng chini thinangni sikla siklirokno kha bacha rwlaianw. Borokno dumsa laianw. Borokni langma kaham wngnani, borokni nukhung kaham wngnani, borokni bisingtwi dophani kaham wngnani. Tei chwng naio, chini siklarok, siklirokni langma teibo chwngsacha wngthung. Borok teibo kha bachathung, borok kha thwi tongmani borokni kha bachathung, abono chwng naio. Exactly. Borokni life success wngthung, swngcharo achai phaimani khoroksa success wngwi bachathung, abono chwng naio. Oboni bagwino chwng omo hai kokrok ulo bo tubui phainai. Norokno hambai. Omo hai khe chwng agi bo rehab center rok khulugwi chwng counseling rok khaikha. Tamoni bagwi hinkhe chwng belai kheno hamjago chini sikla siklirokno, chini thinangni jatirokno. Aboni bagwi norok jesa phano kokrok sana muchungkha, nokni kha nangmani kok, kha khammani kok, ba kha bachana kokrok khwnana muchungkha hinkhe chwng bai bo kwrwngwi mano chini channel ni bisingtwi, chwngno message rok khaidi, hinkhe chwng norokni logi je mansak chwng tongna muchungo. Tei belai kheno hambai norok jotono no. Hambai.